Kita cobain kuahnya dulu ya teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Satu kali lagi. Bismillah. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya, Mama Hira Channel ya teman-teman. Oke, di video kali ini saya mau makan bakso geprek tulang rangu ya teman-teman. Dan saya kasih tambahan, ini ada cabai bandung alias cabai bandot ya teman-teman. Terus ini saya tambahin topping sosisnya di dalam. Sosis sama squid ball ya teman-teman. Dan ini saya tambahin kuah samyang tadi, samyangnya pas aku masak saya campurin. Oke teman-teman, tidak lama-lama sebelum makan kita berdoa dulu. Amin. Seperti biasa, ngumbe dulu ben gulune lunyu. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Cobain bakso gepreknya. Coba sosis, bismillah. Tambahin lagi. Tambahin TikTok. Tulang rangu sama TikTok. Bismillah. Gila.